Evo, začeli se je. Se to lahko pa režemo, tako da. Kot? Daj, kako dolgo zdaj moram dati ena nama jajca? Martin Fliser. Čuj? Mi imamo probleme z audio-video produkcijo. Da, čakaj, tu zdaj snemamo mi not v to, ne? Zdaj mi prvo, pazi, zdaj bomo mi prvo naredili test shot. Test. Ne, ti pa še tretjo... Kaj se bo zdaj reči? To snema. White sky, blue, blue grass, all this fucking mess. Elephant is in the sky, birds are drinking wine. In the water's your reflection, what the hell is going on? What the hell, what the hell, what the hell is going on? World is upside down, there is a solution. Yeah, in order to be happy. Aj, se jajčka pozabila. Ne, sej jaz bi jajčka dodal na koncu, ali pa ne, daj. Ne, na koncu, ko bolj vesel, zdaj še malo Ampak ne bi mogo ti, če zdaj to malo bolj. Kaj ti to kuj snemaš? Zakaj ti to snemaš? Kaka lepa pesem. Kak je to noro. Leko, ki tukaj to. Poj, me prsti bolijo. Ajde, 1, 2, 3, now. Sem se poslala. White sky, blue, blue grass, all this fucking mess. Elephant is in the sky, birds are drinking wine. In the water's your reflection, what the hell is going on? Ooh. What the hell, what the hell, what the hell is going on? World is upside down, there is a solution. In order to be happy, you have to have a strong mind, pure heart, free soul. Think about ourselves to become greater, better, wiser, and lighter. Lighter, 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 lighter. Pa narobe to. Everything lies between us.
us. Between us. Love between us. Yeah. A viste un comate que pol kažeš love between us. Čakaj. Addio. Poet singing. Zdaj moramo pa še.